guys, kali ini aku pengen bikin tutorial makeup lagi. Nah, kita review dulu cuma 3 bahan ya. Di sini kita perlu bedak marks sama lipstick yang tahu apa? Kapus. Sama pensil alis yang tahu aku nggak bisa bacanya. Udah ya, yang emas. Dimulai dari bedak marks dulu ya. Gambarnya itu kayak gini. Nah, maaf ya kalau aku masih batuk. Nah, sekarang lipstick. Balik dulu. Badut. Sekarang dengan pensil alis. Wah, ini gede banget sih. Nah, lain ketipisan. Enak banget. Nah, segitu dulu video dari aku. Insya Allah besok aku akan bikin video lainnya lagi ya guys. Bye.